Инде был ихлас кутлау хатын тыңлау өчен Наргизә исемле һылыуды сакырабыз. 2004 елдың гыйнвар айында безнең гаиләгә ямәктәп бер кыз туды. Көтеп алган кызга исемде лә тиз генә хайланык — Наргизә. Наргизә исеме гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә тау башында үсеп утырган сәскәне аңлата. Бындай исемле кызлар матур һәм нур бөркүсе дип бәян ителә. Һәм ысынлап та, ханалган бөтә сифаттар безнең Наргизәгә хас та инде. Тыныс холклы булып үткән кыз авылда 4 класс укып, үз көсе менән Белорет калаһында урынлашкан Башкорт лицейына укырга инде. Әле лә ул ата-әсәһенең, тугандарының йөзләренә кызыллык килтермәй, тик 4ле һәм 5ле билдәләренә генә өлгәшә. Бынан тыш, белем усагында үткәрелгән төрле саралардан да ситтә калмай. Бигрәк тә йыр һәм бейеү буенча узгарылган конкурсларда катнашып, алдынгы урыннарны яулай. Әле генә күз алдында бәләкәй бер сабый булып йөрөйнең. Хәзер үзең 15 яшькә лә аяк баттың. Һинең яшьлегеңдәге был матур вакытты тик яхшы итеп үткәргә ятһын. Газизебез, тормыш сынаударына бирешмәенсә, авырлыктар алдында баш эймәенсә, яшәүдән ям табып, изгелекләреңнең ийлеген күреп, бәхет шатлыкка, мул тормышта, исәнлектә, һаулыкта озын гомер кисәргә насыйп итһен. Йөрәгеңдән дәрт дарман, беләгеңдән көс гайрәт кайтмаһын. Яқты уй-хыялдар, киләсәккә ышаныс, күңел бөтенлеге менән артабанда гомер үрдәренә артылырга ятһын. Һинең һәр яктан да тырыш булуың күптәргә өлгө. Был сифаттарыңдың да бер вакытта һүнмәүен теләйбез. Мәктәп баскысын үтеп, югары уку йортына инеп, артабан үз һөнәрең менән эшләргә ятһын. Наргизә, хыялдарга төренеп яшә. Ошо изге уйдарыңдың тормышка ашырына без һич шикһез ышанабыз. Без үз сиратыбызда һиңә һәр вакыт ярдәм кулы һуҙырға әҙербеҙ. Атайың Нурил, әсәйең Земфира, ағайың Наил, еңгәң Әлиә, һеңлекәшең Наҙгөл һәм апайың Нәркәс. Наргизә, яҡындарың һинең өсөн видео ҡотлауҙа яҙҙырған. Наргизә, мин һине ихлас күңелдән һинең туған көнөң менән ҡотлайым. Һиңә сикһеҙ бәхет, ныҡлы һаулыҡ ала бирһә, уңыштар һәм ҙур-ҙур еңеүҙәр ала бирһә, ошо тормоштан насип булһын. Наргизә, һине ысын күңелдән туған көнөң менән ҡайнар ҡотлайым. Һиңә ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, уҡыуыңда уңыштар, яҡшы һеңлекәш, ҡыҙ ата-әсәйеңә, ҡусты-һеңләреңә яҡшы апай булыуын теләйем. Бәхетле бул туған көнөң менән. Нәргизә, ҡотлайым һине тыуған көнөң менән. Һинән дә яҡын, һинән дә тоғро дуҫым юҡтыр. Шуға күрә һиңә бәхет, шатлыҡ һәм һаулыҡ теләйем. Нәргизә, мин һине тыуған көнөң менән ҡайнар ҡотлайым. Һиңә һаулыҡ, бәхет, таҙалыҡ, уңыштар теләйем. Уй-хыялдарың тормошҡа ашһын, һәм дә мөхәббәт һәр саҡ юлдаш булһын. Тыуған көнөң менән! Шулай уҡ туғандарың һинең өсөн музыкаль бүләк ҡуйыуҙы үтенгән. Киләһе йыр һинең өсөн. Рәхим итеп тыңла. Иртән менән күңелде иретә, ирендәреңдең тәме татлы сәйе. Бер генә йылмаю яғымлы едің, минең шатлығым. Без бергә, татлы мөхәббәт берлә күҙҙәрең, йондоҙҙар кеүек кенә. Һөйөүем, бәхетем, мәңгелек ярым бул, нурлы ҡояшым.
Bizden bir güne Nurlu koyaşım Hilminin asıl taşım Bizden bir güne Birge Tatlı muhabbet birle Gözlerin Yoltuzlar kıvıkkene Oh, hayıvım Baxıtım Мәңгілік ярым бұл Нұрлы қояшан Қояшым